Turiturian ni si Janggual tading di bona pasogit. Pajaehon anak manjae na paduahon. Tutu tung marsangajo do si Janggual ndang rap natorasna. Ala diantusi si Janggual parrohaonna suang songon i dohot amongna na sai olo marsitundala roha nang pandapot. Jadi nunga dumenggan rap ompungna halak i asa unang sai patongtang dohot amongna. Sada nai muse naeng mamungka usaha songon naung pinungka ni si Lamtiar uju di Medan do tahi nasida dohot pajongjong usaha katering. Hinorhon ni i nunga dumenggan tading rap ompungna halak i. Molo tung pe isarana naeng manambai tempelan songon inganan ni ulaulana, ndang adong singkalna. Geas dope di tano parjabuan ni ompungna i. Tung pe sajabu si Janggual do ompungna, alai nunga tardok naung manjae halak i. Ala nunga pulik ianggo huduk pangalompanna. Nunga tangkas marsitutungkunonna be jala marsiallang sinarina be nasida. Songon i do molo di adat Batak. Adong do pandohan na marparlomuan tu sisongon i na mandok: Hudok panjaean, talaga olat-olat. Na marlapatan do i molo dung hot ripe sada ianakhon, pajaeon ma tutu asa dijujung baringinna. Alana holan dung hot ripe sada ianakhon, nunga dos ibana tu amana manang tu ompungna. Dos marsaripe, dos naung uluan ni rumah tangga, jala nunga tamba itongon bilanganna di paradaton. Ndang be ditoru huaso ni natorasna. Nunga marasing nang siteaon manang sihuntionna. Songon di paradaton ma. Nunga rap sijalo jambar tataring, rap silehon gugu manang tumpak. Ndang sada pambahenan be dohot sada panjaloan jambar dohot natorasna. Molo uju na jolo, marasing ma hulambun manang bulusanna. Na uju i ai di sada ruma manang sopo, molo dung mangoli ianakhon, tontu marasing ma bulusanna. Atik pe rap di bagasan sada ruma na tardas i. Holan halangulu inganan modom i do na marasing. Jala talaga i ma batas manang olat-olat ni bulusanna be. Songon i do leakna bagas ni halak Batak. Adong do opat horong. Tung pe so tangkas dibaen batas manang olat-olatna. Goar ni bagas na opat horong i, i ma jabu bona, jabu suhut, jabu soding, dohot jabu tampar piring. Jadi, atik pe holan batas linier manang ndang haidahan rumangna, alai nunga marsiantusan manang ise pe bongot tu bagas jabu, Denggan dia parhundulna di opat parsagian di bagas i. Songon i do molo mangoli manang sohot ianakhon dung hot ripe, somalna pintor marsitungkunonna be do i, atik pe di sada jabu nasida tading jala mangalompa di sada tataring. Holan hudon pangalompaan i ma tandana naung asing sidabuanna be. Jala molo dung marasing hulambu manang bulusan, huhut nunga marsitungkunonna be, nunga tardok manjai inon. Tung pe rap sajabu nasida tading. Ai ndang ingkon asing jabu, asing dapur manang tataring, asa tardok manjae ianakhon. Nian molo di masa partingkian nuaeng on, ingkon sai pulik jabu do molo manjae. Jala di hamajuon saonari, pintor sai gumanggang ma jabu ni anak manjae. Ndang olo be jonok-jonok tading tu natorasna manang tu simatuana. Tutu di mulana i maol do tarjalo si Lamtiar songon i. Alo do tu rohana. Sajabu ibana dohot ompungna, alai marsitungkunonna be, atik pe rap sada inganan pangalompaan. Marsijamoti artana dohot ugasanna be, atik pe hot rap di sada bagas. Apala na so sapardahanan i ma naung maol tarjalo roha ni si Lamtiar. Ingkon mangalompa ibana, mangalompa muse ompungna. Marsiberengan angka lompa-lompa ni dongan sajabu, alai ndang sai boi rap manganhon. Jala molo tung pe laho mangan, ingkon marsijoloanan, ndang piga hali rap hundul rap mangan nasida na opat. Molo pe isarana sir roha ni ompungna i naeng mangallang lompa-lompa ni si Lamtiar, ndada boi buaton ni ompungna i songon i sambing, so jolo dipabotohon tu si Lamtiar. Songon i do nang si Lamtiar tu lompa-lompa ni ompungna i. Ingkon pabotohononna do i molo dibuat pe. Tarsongon na marinduk somang piga-piga halak di sada jabu, huhut marmasak sandiri be, songon i do dietong si Lamtiar ibana tading di jabu ni ompungna i. Naung merget, molo borngin ma sipata, olo ma le sijanggual, atik pe naung mangan hian. Naeng mangulakhon mangan ma muse. Hape indahan nasida pe nunga suda. Ujungna ala adong dope indahan ni ompungna i di mejik kom pangalompaan sisaonari on, sian i ma dibuat indahan. Songon i nang lompan, molo topet adong teba lompan ni ompungna i borngin i. Alai marsogotna i, pintor pabotohononna do i tu ompungna jala ingkon tibu si Lamtiar muse mangalompa laho paulahonna singkat ni indahan dohot lompan binuatna nabodari. Songon i do nang ompungna dompak si Lamtiar. Dos manangkokna, dos tuakna. Ndang ala naposo jala pahompu si Lamtiar, molo ibana mambuat lompalompa ni ompungna ingkon pabotohonna, alai ompungna i pe ingkon songon i do tu si Lamtiar paboaonna, jala molo ringkot tong ingkon singkatanna. Hape anggo di roha ni si Lamtiar, sadia ma allangon ni ompungna i molo tung pe holan ibana na mangalompa. Alai asing do pandapot ni ompungna Pandita Daniel dohot inantana. Hosa 2 minggu naung sohot halak i nunga pintor dihudus nasida tu si Janggual dohot si Lamtiar, asa pintor sidabudahanonna be nasida. I do tandana naung sohot topoang. So sian haposoon hot di hatuaon. Tanda naung adong anak manjae sian jolonami dohot amongmu, nunga ingkon junjungonmu baringonmu. Nunga asing bilangbilangta di parrumatanggaon, songon i nang di paradaton. Suang songon i muse dohot di data kependudukan ni pamarenta. Jadi asa tangkas tarida naung asing ho dohot ahu manang amongmu on, ingkon pajaeon nama hamu. Asa rohahon hamu bahulbahul inganan ni borasmuna, hudon pardahananmuna, balanjomuna dohot angka na asing na marpardomuan tusi, ninna Pandita Daniel holan 2 minggu naung saut si Janggual. Hohom si Janggual dohot si Lamtiar. Ala so diantusi dope tangkas aha tinuju ni pandok ni ompungna i. Didok manjae, alai hot di sada jabu do ompungna. Boha pandapotmu, Lamtiar? Ninna Nai Humisar simatuana i tu si Lamtiar. Molo ahu ndang sipanjua, Inong. Dia ma na dumenggan di rohamuna, satolop ma ahu disi, ninna si Lamtiar. Atik pe so tangkas dope diantusi pandok ni Pandita Daniel i. Dipatangkas Ompu Humisar boru pahompuna i. Molo ho boha? Ninna Ompu Humisar boru dompak si Janggual. Mangunduk si Janggual, hira naung diantusi aha hata ni ompungna nangkining. Hape nian tong do songon si Lamtiar so diantusi lapatan ni pandohan i. Alai gabe tarsonggot do si Lamtiar dohot si Janggual, holan didok Nai Humisar, asa tibu marsogot nasida borhat tu Onan Balige laho manuhor ulaula pardahananna. Longang si Lamtiar, ala dibereng ibana do tangkas so hurang ulaula pangalompaan ni ompungna di dapur. Jadi bahen aha pola muse pulik ingkon tuhoron na imbaru, i ma roha ni si Lamtiar. Si Janggual pe songon i. Silolangon pamereng ni simalolongna patusoring dompak natuatuana i, dung dibege pandok ni inongna. Tading di jabu ompungna do ibana. Rade do sude ulaula pardahanan dohot tataringna. Boasa ingkon namba muse? I ma di pingkiran ni si Janggual. Pintor disongkal si Janggual pandok ni inongna i. Boasa ingkon tuhoronta be na imbaru, Inong? Nda singkop do ulaula pangalompaan ni ompung on. Rade do huida di dapur an. Manjua si Janggual, ala ndang dapot roha ni imana Aha do lapatan ni na manjae?